วัสดีค่ะ le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ awˬ chi te caˇ chehˇ ve mehˍ le. Yehˬ shehˍ ma ve kanˉ te chehˇ ve yaꞈ puiˉ haˉ. Chaw le aꞈ puˍ ehˉ บ้านรวมใจ awˬ ve, ceˇ hehˉ awˬ ve, maˉ naweh caˍ feu laˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ puiˉ awˬ maˉ naweh caˍ k'o caˇ te ve le. Hk'e te leh awˬ maˉ naweh suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ iˉ g'uiˬ k'awꞈ te dawˬ a te ve le. Hk'aˬ nyiˇ shehˍ te dawˬ cawˇ le yaꞈ puiˉ awˬ chi te caˇ kuiˬ maˍ laˇ ve le. Shehˆ suhˍ k'o pehˇ awˬ hehˉ le. Iˉ g'uiˬ te dawˬ leh le a ciˉ uiˍ leh ve teˇ suhˍ kaꞈ le. Le chaw paˉ laꞈ ngaˬ yaˇ maˉ naweh suhˍ le. Chaˇ shaˍ le g'a chaˇ le. Maˉ naweh suhˍ le. Iˉ g'uiˬ te dawˬ a te ve le. Maˉ naweh suhˍ te leh awˬ chaw paˉ awˬ iˉ kaˆ g'uiˬ haw te bawˬ law. Caˇ te a ve le vaꞈ shaˍ, vaꞈ shaˍ hpu caˇ haˍ. Taˍ liꞈ le, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a te caˇ ve yaꞈ puiˉ chaw kanˉ cawˬ leh, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ awˬ moˍ hpawnˬ daꞈ tuˬ ve leh yaꞈ puiˉ haˉ le, vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw g'a te caˇ ve le. Yaꞈ k'o, vaꞈ shaˍ hu nawˬ a haˍ le. Vaꞈ shaˍ hu nawˬ a leh, caˇ te ve naˉ le. Mvuhˇ bawꞈ yaˇ ve le vaꞈ shaˍ puiˉ g'a ve. Ngaˬ shaˍ puiˉ g'a ve, maˉ naweh suhˍ g'a sawˆ sheˍ ve maˇ sawˆ heꞈ ve mehˍ le chaw. Loꞈ la peuˬ k'o teˇ g'aˇ teˇ chehˇ g'a ga chehˇ laˇ mehˍ shaˍ chu keu a haˍ le. Vaꞈ shaˍ hu a le. Chu keu a leh, shaˍ piˇ htawˇ maˇ yuˬ tehꞈ ve laꞈ sheh g'a yehˇ k'ai ve. Yaꞈ puiˉ chaw vaiˇ chaweh g'a te caˇ ve le. Teˇ kaꞈ caˇ caˇ teˇ kaꞈ hu caˇ te a ve le. Te awˬ le hk'e ma caˇ k'o, nyiˇ yaꞈ g'a pehˍ tuˬ ve g'uiˬ caˍ te dawˬ leh awˬ caˍ te hu caˇ ve naˉ, hu caˇ ve le. Vaꞈ shaˍ hu nawˬ leh keu a te a ve le, maˇ na suhˍ caˇ le. Teˇ paˆ te caˇ htaꞈ caˇ le. Tawˇ kaꞈ yawˇ piˇ ehˍ nawˬ ve a maˇ suh chehˇ ve le. Maˇ nawˬ caˍ hu caˇ caˇ ve, hu caˇ ve. Maˇ nawˬ caˍ hu caˇ ve. Yaꞈ k'o maˇ nawˬ caˍ hu caˇ te a ve k'oˆ te. Maˇ nawˬ caˍ hu caˇ te, aˉ hpehˇ teˇ hawˆ leh a te ve. Aˉ hpehˇ kaꞈ le sheˍ, aˉ hpehˇ laˇ hoꞈ hu laˇ ve laˇ, aˉ hpehˇ hu laˇ leh teˇ hkui g'a caˇ heˆ le. Teˇ cawˬ, teˇ shuˍ te leh teˇ awˬ vaꞈ shaˍ hu a. Maˇ nawˬ caˍ hu caˇ, maˇ nawˬ suhˍ caˇ caˇ. Aˉ hpehˇ hawˆ caˇ te tiˉ yehˬ laˇ hoꞈ hu laˇ leh le, a caˇ ve yoˬ, boˆ g'a mehˍ, boˆ g'a mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le hu laˇ ve. Oˇ, awˬ chaw awˬ haˆ g'a te caˇ ve yaꞈ k'oˆ hpawnˬ daꞈ cawˇ ve. Vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo g'a te caˇ ve le yaꞈ k'oˆ, chaw iˉ g'uiˬ te dawˬ tuˬ ve hk'aw paˆ. Maˇ tuˬ laˇ, maˇ tuˬ maˇ tuˬ kehˉ chi. Maˇ tuˬ puiˉ leh, hk'e te piˇ a ve le. Yaꞈ puiˉ chaw piˍ ve, awˬ chawˇ te caˇ kaꞈ, oˇ awˬ suhˍ naˍ liꞈ kaꞈ gaˬ la yoˬ law le. Hk'e k'o, chaw vaꞈ shaˍ hu a ve naˉ, g'a yaˇ chaˇ awˬ chawˇ, maˇ nawˬ caˍ chaˇ hu a le. Chaw pawˆ iˉ kaˆ buiˬ law le. Vaꞈ shaˍ hu leh chaw pawˆ iˉ g'uiˬ te dawˬ a te a ve. Chaw hk'aw kaꞈ htaiˍ la ve k'oˆ mehˆ paˆ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ kaꞈ heˆ le. Vaꞈ shaˍ hu a ve, chaw pawˆ iˉ g'uiˬ te dawˬ a te leh, hehˉ le. Vaꞈ shaˍ hk'aˇ leh tcuhˉ cehˇ caˇ k'o pehˇ-oˬ le. Vaꞈ shaˍ hk'aˇ leh naˉ le tcuhˉ cehˇ caˇ k'o pehˇ-oˬ le. Vaꞈ shaˍ hk'aˇ jaˇ mehˍ, teˇ kiˇ lo teˇ nyi ha hpaˆ gaˬ ve. A tcuhˉ cehˇ caˇ k'o taˍ-oˬ le. ทำอะไรกินครับ Haˉ. ทำอะไรกินครับ Oˇ ve hu caˇ te chehˇ ve le teˇ hkawꞈ maˇ k'oˆ le. Maˇ nawˬ caˍ le, hk'e te leh maˇ nawˬ shiˍ caˇ caˇ te ve aˉ hpehˇ hawˆ caˇ te yaꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ le, shu pawˆ awˬ hu a ve le. Ngaˬ hui shaˉ hpeꞈ kaꞈ te yaꞈ chiˇ peuˬ a k'o, hk'aw hk'oˆ naˆ tsuhˇ maˇ bawˆ a heh ve hehˉ le a puˍ a puˍ baˆ lo ca a puˍ ehˉ hkui laˇ ve k'oˆ ma, tiˇ hehˉ oˬ ve, maˇ nawˬ e caˍ maˇ nawˬ e suhˍ hkui laˇ ve le. A lo, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ e. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hkui laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkui, ngaˬ hui chi chi tiꞈ yaˇ leh chi aˉ hpeꞈ aˉ tiꞈ yaꞈ hpuiˇ shuˍ gaˇ hpeꞈ hpuiˇ shuˍ chi maˇ k'awꞈ keu leh tiꞈ aˉ hpeꞈ. Maˇ nawˬ caˍ hu a te ve, aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ g'a kuiˬ heˆ le. Maˇ te k'o na. อ๋อ วันนี้จะผัดยอดสะยะเต้นะคะ แล้วก็ต้มซุปด้วยลูกมะนอย มะนอย มะนอยละ Le, aˉ hpeꞈ miˇ keu la ngaˬ hui poˬ k'o, yaꞈ puiˉ chaw haˆ g'a te caˇ ve a lo mvuhˇ hpeuꞈ ve k'oˆ ma, kanˉ te ve le. G'a awˬ la chi miˇ keu la aˉ hpeꞈ, g'a k'o, aˉ hpeꞈ loˍ ve le. Haˉ chi htaꞈ, k'o yaꞈ kaꞈ k'awꞈ mawˬ ceh, teˇ hkui k'o teˇ yaꞈ te shu htaꞈ, le a te caˇ hpeꞈ miˇ keu la ce. Oˬ, le hawˉ hui k'ai teˇ pawˆ le. ผัดยอดสะยะเต้ maˇ nawˬ e caˍ hu a te a ve le. Ok, pehˇ awˬ pehˇ awˬ ngaˬ yaˇ hpeꞈ hk'e la, hiˉ cawˬ heꞈ leh laˇ. Le vaꞈ shaˍ hk'e g'a te hawˉ hui g'a te hu a heꞈ ve le. Vaꞈ shaˍ hk'e te hu a leh le, vaꞈ shaˍ hk'e te hu a leh a. Maˇ nawˬ shaˍ k'awꞈ shaˍ ngaˬ hui chi chi caˇ, hk'e te hu a le che teˇ pawˆ lehˬ chaw nyi nyi loˬ chi hk'e k'ai vaꞈ shaˍ le hu meh awˬ ve naˉ, chaw nyi a heꞈ ce le. Vaꞈ shaˍ chi hk'e te hu aˉ hpeꞈ geh awˬ le, hpuiˇ shuˍ geh awˬ naˉ, hk'e te leh le shaˉ te hu ve le. Teˇ hkui teˇ hu mehˍ chi ve chi le, hu caˇ ve le. Oˬ, hk'e le hk'e te hu ve le. Mehˬ jaˇ hehˉ laˇ-oˬ, mehˬ jaˇ tuˬ yoˬ. Mehˬ jaˇ hehˉ laˇ-oˬ, mehˬ jaˇ tuˬ yoˬ mehˍ le. Haˉ, หอมทะลุจอเลยครับผม เอามาคนนะ หอมทะลุจอเลยครับ โอ้ หอมทะลุจอเลย โทรศัพท์hk'aw kaꞈ awˬ shaˉ gaˬ la ve ceˇ. Pawˍ e ve naˉ โทรศัพท์ hk'aw kaꞈ le hawˇ ve le. Hk'e le hk'e k'ai ve le hu meh la-oˬ ve naˉ teˇ pawˆ lehˬ, hawˇ jaˇ ve, hawˇ jaˇ le. สะยะเต้ hu ve le. ผัดสะยะเต้ maˇ nawˬ e caˍ hu ve awˬ hkawˇ daꞈ jaˇ ve le. สะยะเต้ k'oˆ k'o, jaˍ paˍ hkawˇ laˇ hehˉ paˍ hkawˇ laˇ yaˇ miˇ a. Jaˍ paˍ hkawˇ naˍ hehˉ paˍ hkawˇ naˍ maˇ cawˬ le สะยะเต้. Aˉ hehˉ paˍ hkawˇ le le maˇ le jaˍ paˍ hkawˇ le naˍ le. Aˉ hpehꞈ maˇ g'a hawˆ heˆ. Hpu chaweh cawˬ ve le ngaˬ hui kaꞈ teˇ g'aˇ g'a ga laˇ chehˇ a ve. สะยะเต้ le a tcuhˉ maˇ hu meh k'o oˇ ve te le. Chi haꞈ kaꞈ poˬ hto aˉ nyi peuˬ laˇ yaꞈ nyi gaˬ la lo le. Hk'e kaꞈ gu caˇ gu hpaꞈ maˇ nawˬ e law mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Aˉ paw hpaꞈ hk'a hteˆ keu laˇ law. Mehˬ jaˇ. Mehˬ jaˇ. Mehˬ law teˇ pawˆ lehˬ, hu maw jaˇ k'o maˇ mehˬ le chi hu neˆ k'o. Kawꞈ kawꞈ g'a te hu ve naˉ. สะยะเต้. Haˉ lo, chi awˬ ti caˇ kiˬ jaˇ oˇ paˇ hpaˍ taˍ heꞈ ve caˇ htaꞈ คิดถึงแม่เธอค่ะ Yaꞈ laˇ ve a, oˇ, chi meh awˬ ve mehˍ le. Teˇ hkehˇ g'a awˬ mehˍ awˬ chi, awˬ chi teˇ hkehˇ g'a awˬ mehˍ le yaꞈ puiˉ le. หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ Hk'e k'ai ve le. สะยะเต้ ผัดสะยะเต้ chi paˉ te. Teˇ haˉ k'awꞈ te caˇ. Oˇ ngaˬ hui shawˆ chehˇ ve le. Ngaˬ kaꞈ bvuhˬ laˇ ve, ngaˬ kaꞈ bvuhˬ laˇ ve hk'e ve, teˇ haˉ k'awꞈ te caˇ ve teˇ pawˆ, teˇ pawˆ teˇ pawˆ, shuˍ g'aˇ hk'e teˇ g'a tsuhˇ tuˬ law le. Shuˍ g'aˇ hk'e kaꞈ chi ngaˇ baꞈ ve laˇ ngaˬ yaˇ. Oˇ, i daꞈ caꞈ le chi. Teˇ kiˇ lo hiˉ chi kaꞈ ce. Oˇ, shuˍ g'aˇ hk'e kaꞈ hk'aˇ jaˇ law mehˍ. Teˇ kiˇ lo ve hiˉ chi. Nyi teˇ piˍ laˇ ve. Oˇ, shu k'awꞈ hawˇ ve teˇ chi baꞈ kaꞈ ca kiˇ teˇ tiˉ. Hk'aˇ jaˇ le a ma kaꞈ oˇ, maˇ te caˇ k'o lehˬ maˇ hpehꞈ maˇ g'a caˇ. A lo, te caˇ kiˬ jaˇ mehˍ yaꞈ puiˉ. Nawˬ laˇ ngaˬ nawˬ maˇ. Nyuˬ suhˍ kaꞈ hawˉ jaˇ le ngaˬ e nyuˬ suhˍ tuˬ piˍ a ve. Chaw caˇ ve, teˇ pawˆ lehˬ caˇ yoˬ le. Aˉ hpehꞈ baꞈ leh sheˍ le. Caˇ ve, maˇ ngeh baꞈ heˆ. Aˉ hpehꞈ baꞈ, chaw caˇ ve. Nawˬ pa-oˬ, nawˬ pa caˇ suh hpaw-e. Nawˬ pa-oˬ. Awˬ tcuhˉ te caˇ ve kaꞈ kiˬ jaˇ yaꞈ puiˉ. Aˉ hpehꞈ k'awꞈ hawˇ a le ngaˬ yaˇ hpehꞈ baꞈ la piˇ heˆ le. Aˉ hpehꞈ hawˇ a chi maˇ yawˇ leh k'awꞈ keu a shaˍ le. Ngaˬ e nawˬ pa-oˬ. Kaˇ ve le nawˬ pa-oˬ. Mehˬ jaˇ hehˉ mehˍ, hpehꞈ baꞈ nyi k'o neˇ k'ai mawˬ. Mehˬ jaˇ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ feu laˇ ve k'oˆ piˇ. Laˇ huˍ yaˇ hk'aw k'oˆ chaw te a ve feu laˇ ve ceˇ, ngaˬ te ve maˇ g'a caˇ leh. Lawˇ pfuhˍ-ehˉ, lawˇ pfuhˍ-ehˉ mehˍ te yoˬ mehˍ. Ngaˬ te leh maˇ g'a caˇ, te lehˬ te tehˬ yoˬ maˇ g'a caˇ. Maˇ g'a caˇ heˆ ve laˇ nawˬ te ve. Maˇ daꞈ laˇ ve shehˍ maˇ g'a caˇ ve. G'a caˇ hk'e ngaˬ nehˉ caˇ chehˇ-oˬ ve, g'a caˇ laˇ ve maˇ daꞈ laˇ ve suh peuˬ ve naˉ. Awˬ yeˬ yaˇ tehꞈ suh peuˬ laˇ ve. Yawˇ k'awꞈ naˍ ve teˇ pawˆ yaˇ miˇ lonˉ k'awꞈ te laˇ te maˇ zuhˬ ngaˬ k'awꞈ caˇ hk'e te teˇ chehˇ mawˬ. Hk'e taˇ te haˉ te te. Chaw g'uˇ ma le k'o te. Shuˍ g'aˇ sheh shawˆ haˍ le chaw oˇ hpu caˇ hawˆ caˇ te ve. Shuˍ g'aˇ sheh shawˆ ve, hawˆ caˇ te ve. Chi teˇ kaꞈ caˇ ve, maˇ naweh suhˍ caˇ ve mehˍ le chi le. Maˇ naweh suhˍ. Chi nyi nyi sheˍ. Mehˍ maˇ mehˍ ve dawˇ maˇ suhˍ sheˍ le. Aˉ hpeꞈ aˉ lehꞈ keu ve te ve. G'a laˇ. Yaꞈ puiˉ awˬ chaw te caˇ chehˇ ve le. A shaˉ hpehˇ chi leuˉ nawˬ maˇ baiˬ htaˇ. Aˉ hpehˇ, aˉ hpehˇ hawˆ caˇ te ve le. Yehˬ shehˍ ma, yehˬ shehˍ ma k'o hk'e k'ai ve mehˍ mvuhˇ hpeuꞈ k'o awˬ chaw te caˇ kiˬ ve, kanˉ te hpehˇ aˉ k'o. A lo, yehˬ k'a awˬ pon le, yaˇ awˬ pon. Oˇ, aˉ hpehˇ nyiˇ jaˇ mehˍ jaˇ le, nyiˇ ehˍ ve leh le. Aˉ hpehˇ mehˍ jaˇ hehˉ mehˍ, nyiˇ ehˍ ve le. Nyiˇ ehˍ le aˉ hpehˇ. Aˉ hpehˇ hawˆ caˇ ve yaꞈ puiˉ, hk'a peu-eˬ toˇ maˇ hawˆ hehˉ. Aˉ hpehˇ hpehˇ k'o caˇ. Ve pehˇ awˬ hehˉ ve chi a ma aˉ hpehˇ hpehˇ k'o caˇ. อยากกินผัดมะระหวานจังเลยครับผม Chaw teˇ hk'aˇ hpehˇ caˇ. Aˉ hpehˇ chi chi hk'e te caˇ k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ k'o. Aˉ piˍ meuˇ keu ve. A lehˬ, chi awˬ nyi suhˍ. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ e nyi suhˍ tiꞈ ve hawˉ jaˇ cheꞈ. Hawˉ jaˇ. Nyi suhˍ geh hawˆ caˇ ve aˉ hpehˇ. Hk'e te leh, shuˍ g'aˆ shaw. Yaˇ lehˬ, hawˆ ve yoˬ le. Aˉ hpehˇ hawˆ chehˇ ve le. Nyi suhˍ geh hawˆ caˇ ve hawˉ jaˇ loˬ. Oˇ, yaˇ kaꞈ gaˬ maˇ na chi kaꞈ leuˉ k'ai law, coˇ kaꞈ coˇ kiˬ. Coˇ kaꞈ coˇ kiˬ mehˍ. Awˬ pa maˇ k'ai le a. Chi lehˬ le, nyi suhˍ hawˆ a ve le, nyi suhˍ hawˆ a ve aˉ hpehˇ geh. Yawˇ lehˬ nyi cawˇ. Yawˇ lehˬ, shu loꞈ law lehˬ. Haˉ, shu loꞈ law ve yoˬ. Hk'e tcuhˇ caˇ ve yaꞈ te hk'e leh.